Сывӕллоны царды ӕмӕ ахуыры бӕрзӕндтӕм чи акӕны, ӕфсарм, ӕгъдау, монон ӕмӕ удварны хӕзнатыл чи ахуыр кӕны, уый у ахуыргӕнӕг. Уӕ изӕртӕ хорз, мӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Мӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у Колоты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуыргӕнджытӕй сӕ иу Гӕззаты Заирӕ. Ӕз райгуырдтӕн Тамарашены. Цалынмӕ хӕст райдыдта, уӕдмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым сардыстӕм. Зӕгъон, ӕвзӕр ахастытӕ нын уыди гуырдзыимӕ, нӕ нын уыди ӕвзӕр ахастытӕ. Дзӕбӕх ахастытӕ нын уыди ewӕд. Нӕуи гыццылӕй цъус галиу уыдтӕн, мӕ-иу семӕ ахылтӕ кодтон. Стӕй мӕм сӕ ныййарджытӕ лӕбурдтой. Мах йеддӕмӕ ирон хӕдзар нӕ уыди, ӕрмӕстдӕр уыдыстӕм иу хӕдзар, ирон. Налварс иууылдӕр сырдысты гуырдзы. Херынмӕ карджы чи уыдис, мӕ кар сывӕллӕттӕ. Уыдонимӕ тынг дзӕбӕх, тынг адджын сырдыстӕм. Нӕ зонын, стӕй сын сӕ зонд цы фӕивта, фӕлӕ алкӕмӕн нӕ фӕивта. Абон дӕр, абон дӕр бирӕтӕ хъармӕй мысынц мӕнӕ нӕ сабийы бонтӕ, кӕимӕ мын ми бастдзинад, зӕгъӕм, бирӕтӕ джихом баззадысты. Гуырдзиаг мыггаг хӕссынц, фӕлӕ хом сӕрынц. Абон дӕр нын тынг хъарм бастдзинад ис. Иу хатт мӕ мӕ лӕппу уыди, мӕ мӕ сахъхъӕн уыдис, мӕ кар уыди, фӕлӕ мӕнӕй цъус афтӕид уыди, хистӕр, мӕйтӕй. Мӕ мӕнӕй стыртӕ дӕр уыди. Мӕ мӕм дзуры, Осо, Осо. Зӕйӕфтон ме, абырстон ме сабын нот фӕкодтон. Эр мӕ мӕ дӕр уый сыхъыг фӕкости, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хӕзар молыхтӕн сти. Фӕнадтон ӕй хӕзар молыхтӕн. Уалынмӕ йӕ мад хъӕргӕнгӕ кӕм дам и дӕ сывӕллон ра ра азмадам ӕйттӕм ӕмӕ ма дзӕбӕх фӕнӕмон. Мӕ змосы фӕудаин молыхтӕн, мӕ кӕркдоны бамбӕхстӕн. Адӕм ма агурынц, мӕ мад дӕр ма агуры, мӕ бабушка дӕр. Ус дӕр ма агуры, мӕ мӕ ниссардтой. Уӕд мӕ йӕ маст ӕрцыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Абон дӕр ӕй тынг ӕрымысынц. Куыд ыл фӕтых дӕн? Мӕ ӕвиос мӕнӕй дӕр уыди здоровыйтӕ дӕр. Бирӕ мысинӕгтӕй афтӕ иударид кодтон. Зӕгъон, табис кодтон. Ӕз бӕрзонддӕр сбырон уыдонӕй. Ӕз доны сӕрты доны аленк кӕнон, уыдон разӕй фӕуон, афтӕ. Иуылдӕр мӕ фӕндыди фыццаг уыдаин. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сыстыр дӕн, скъоламӕ ацыдтӕн, уӕд ӕстӕм скъола уыди Богирийы. Мӕ ӕвдӕм къласы уым фӕцахуыр кодтам, стӕй нӕ фарастӕм скъоламӕ кодтой. Тынг хорз ӕмгӕрттӕ мын и, абоны онг дӕр ӕз мӕ къласӕгтимӕ дӕн тынг адджын ахастытӕ. Тынг адджын ахастытӕ нын ис. Бирӕ цӕ уарзын. Ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр амонди мӕ райгуыр адӕймаг мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ тынг амондджын дӕн, уымӕн ӕмӕ мын тынг бирӕ ӕмгӕрттӕ и. Бирӕ ӕмгӕрттӕ бирӕ зӕгъӕн нӕ, фӕлӕ мӕнӕн бирӕ сты. Афтӕ къухтыл сӕ куы фӕнымайон, уӕддӕр мӕ къухтӕ не сфӕлгъуыдзысты. Ӕвӕццӕгӕн сӕм ӕрдӕгӕхсӕв дӕр куы бацӕуон, афтӕ мӕ сын куы зӕгъон, мӕнӕ мын цыдӕр проблемӕ и, мӕ мӕ ххуыс кӕнын хъӕуы дӕр нӕ фӕзивӕг кӕнын. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр афтӕ дӕн, мӕхӕдӕг дӕр афтӕ дӕн, мӕ бон нӕу мӕ исчи куы тыхса, уӕд мӕ бон куы уа, ма саразон, уымӕн уый гӕнӕн нӕй. Зӕххыл бирӕ дӕсныйӕдтӕ ис, алкӕцыдӕр сӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ цымыдисон. Фӕлӕ адӕм куыд алыхуызон сты, афтӕ сӕ алчидӕр равзары йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр цы дӕсныйад вӕййы, уый. Заирӕ дӕр йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ бӕллыд актрисӕ суӕвынмӕ. Иу афтӕ хӕстӕггонд ус уыдис мӕ. Мӕ бафарста, чи дам дӕ фӕнды суай? Мӕ загъта, ӕз артист мӕ фӕнды. Ну, дам рӕсугъд куы нӕ дӕ, дам дӕ куыд фӕнды артист? Мӕ загъта, зӕ афтӕ хъыг мӕм ницы загътон, фӕлӕ мӕм афтӕ хъыг ӕркасти, афтӕ мӕ загътон, зӕ фыдӕн ӕнхъӕлмӕ цы артист у. Куы фӕдӕн скъола, уӕд музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ бацыдтӕн. Бацыдтӕн, уым дӕр тынг дзӕбӕх ӕмгӕрттӕ ссардтон, алы ран дӕр мын тынг дзӕбӕх ӕмгӕрттӕ. Иу афтӕ мӕ зӕрдӕйы баззадысты, мӕ сӕрӕнбонтӕн абон дӕр сӕрӕнбонтӕм тынг адджын ахастытӕ нын ис. Уым дӕр та музыкалон ахуыргӕнӕндон куы фӕдӕн, уӕд нӕ симдмӕ уже куы фестӕм, уӕд нӕ иуылдӕр чидӕриддӕр вокалисттӕ уыдыстӕм, симдмӕ нӕ барвыстой кусынмӕ. Мӕ сӕрды се ппӕтӕй хуыздӕр срӕстӕг ӕрвыстон, ӕви ӕрвыстон симды. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уи афтӕ хӕдзары бадын уарзын тынг. Фӕлӕ Симды фӕрсыз шы коммунӕттӕн хевӕды Советон хицауад охӕм ком нӕ баззади. Кӕрстӕм ма Германияйы дӕр, хевӕды Федеративный Германияйы дӕр уыдтӕн Симды къордимӕ. Тынг хорз ӕмгӕрттӕм, тынг хорз коллектив уыдыстӕм. Уӕд Симдӕн йӕ ном уыди Хъӕр. Тынг, тынг хорз ном ын уыди севӕд. Ныфсмӕ херын дӕр, ныфсмӕ херын дӕр йӕ ном мӕнӕ хивӕд куыд уыдис, Хъӕры ӕнӕхъӕн бӕстыл. Ныфсмӕ мӕ абон дӕр афтӕ цуанӕ Симд. Сӕрӕй куы райдыдтам Симды кусынмӕ, гастролты куы ацыдыстӕм, уӕд-иу вагӕтты сардыстӕм. Вагӕтты сардыстӕм, дыууӕ вагоны нын уыдис ӕнӕхъӕн Симдӕн. Мӕ фынӕй уым кодтам. Стӕй кӕсы горӕтмӕ ӕрцыдыстӕм, уым та-иу ацыдыстӕм. Горӕты-иу кӕмдӕр дард 100 километр дӕр-иу ацыдыстӕм, уым-иу концерт равдыстам. Фӕстӕмӕ-иу раздӕхтыстӕм, фӕлӕ молодойтӕ нӕ уыдыстӕм мӕ фӕллад нӕ зыдтам. Мӕ куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд-иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчи йӕ купемӕ бацыдис. Мӕ ныл куы худын сыстади, куы-иу зонын райдыдтам, ӕрдӕгӕхсӕв. Уый дуадӕс дӕр уыди, фыццаг дӕр уыди, мӕ мӕгуыр йӕ бон Битеты Райбег, нӕ руководитель. Шалхатты рагӕпп ласта йӕ купейӕ афтӕ, мауал дампанчайӕд сӕвӕрдӕм. Фӕлӕ мах молодойтӕ уыдыстӕм, шы нӕ урӕдта. Тынг бирӕ ӕрымысинӕгтӕ и, афтӕ хивӕдӕусы Симды гастролтӕй. Стӕй бирӕ хатт ӕхсӕв-иу ссыдыстӕм, фӕлладӕй бафынӕй уыдыстӕм. Стӕм нӕм-иу райсом райхъал стӕм, ме взӕн дӕр горӕт уыдыстӕм. Адӕм афтӕ тынг хорз-иу найстой, зӕгъӕн дӕр ын нӕй. Тынг хорз-иу найстой, мӕ уӕлдай дӕр херын дӕр адӕмон зарджытӕ, мусахаст нал и, фӕлӕ-иу нӕ адӕмон зарджытӕ дӕр-иу бирӕ хатт-иу нӕ дыгай хӕттыты расӕуын кодтой. В основном адӕмон уырыссаг зарджытӕ дӕр кодтам, алы ӕвзагыл дӕр зардыстӕм. Фӕлӕ-иу нӕхи ирон адӕмон ӕвзаг куы азардыстӕм, уӕд-иу нӕ дыккаг хатт дӕр ракодтой, дыккаг хатт дӕр нын азарын кодтой. Мӕ лӕгӕн уый тынг ӕхсызгон уыди. Ныфс мӕ ин дарддӕр мӕнӕ ирын абонӕй фӕстӕмӕ, мӕнӕ ирын дуг раивта Ирыстоны алцыдӕр. Мӕ ма афтӕ кӕсы, уже нывыл у. Мӕ Уджени ноджыдӕр рӕсугъд, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сындиджени нӕ ирон аивад. Заирӕ йӕ амонд ссардта Багаты мыггагмӕ. Йӕ цард баиу кодта Багаты Васяимӕ. Ӕвзонг ӕмкъӕйттӕн фӕзынд хӕстӕр Алан дӕр. Ӕмӕ дыууӕ уарзӕгой удӕн фӕзынд цардмӕ ноджы фылдӕр фӕндтӕ ӕмӕ рӕсугъд хъуыдытӕ. Куыст царды фӕрӕз кӕй у, уый уӕлдай тынгдӕр уӕд бамбӕрстой сӕ дыууӕ дӕр ӕмӕ нӕ ауӕрстой сӕ цард фӕаивдӕр кӕныныл. Цӕридтотӕ хуыйны хохы цъупмӕ чынджы ӕрсыдтӕн уырдӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ сӕрымонты уигъӕл дӕр никуы уыдтӕн. Мӕ зонгӕ та бадӕн мӕ ходыгъдӕн, ныры ходыгъдӕн йӕ чынджы ӕхсӕвы. Мӕ куы ссыдыстӕм Цӕридтотӕм, афтӕ къуӕлдӕмӕ ссыдыстӕм уӕлиау къахӕй. Мӕ мыл уыди тынг бӕрзонд къабуктӕ. Мӕ иу дӕсӕй уыдыстӕм афтӕ, кӕд фылдӕр нӕма. Ссӕуӕм, ссӕуӕм мӕ алчидӕр сабыр ссӕуы мӕнӕ нӕ къухдариуӕггӕнӕг Битеты Райбеги фӕдыл. Уый зыдта уыцы бынӕттӕ, тынг зӕгъгӕ зыдта. Алчидӕр йӕхи фӕдыл дзӕбӕх цыди. Ӕз чи иунӕгӕй къуыр-къуыр кодтон. Хай зын кӕмыты сӕрынчы адӕммӕ, хай куыд сӕрынчымӕ, хом куыд хъуамӕ сӕрой мӕ зын, кӕдӕм сӕуа мерынмӕ, куыд. Мӕ иу дыууӕ хатты сбадтӕн, мӕ нал комын. Мӕ иу мӕгуыр Битеты Райбег райдыдта лӕгъстӕ кӕнын, сӕйма дам у, ӕртӕ дам къуыппӕй куы скӕсай, уӕд дам уже разынджын. Нӕ, зын нал мӕ уырнызын, сӕуӕм мӕ зын кӕрон нал и. Иу хатт, дыууӕ хатты сбадтӕн, афтӕ фӕлӕгъстӕ мын кодтой. Наконец, схӕццӕ стӕм мӕ. Абон куы хъуыды кӕнын, ӕдыл ирын бирӕ фӕхъуыды кӕнын, ма хъуыды Ӕвӕццӕгӕн, зӕдтӕ, зӕрдтӕ цыдӕриддӕр уым уыди, хъуыстой мӕ дзырдтой. Фӕлӕ, фӕлӕ, кӕд нӕ сӕпп кӕной ардӕм алы бон дӕр. Ӕвӕццӕгӕн мӕ лӕуир ссыди. Чындзӕхсӕвы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ сӕрдынболимӕ базонгӕ дӕн. Рацыд рабон, нӕ сӕрд сиу кодтам. Тынг адджын дзӕбӕх фӕсардыстӕм, иу хъӕбулы рыййӕфтам. Фӕлӕ йӕ хъысмӕт афтӕ разынди рауади мӕ раджы ацыди, гӕр раджы ацыди. Гӕр раджы ацыдис трагикон ӕгъдауӕй. Баззадтӕн мӕ лӕппуимӕ иунӕгӕй, уӕд тынг зын рӕстӕджытӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд куыст дӕр нӕ уыди. Кусгӕ дӕр кодтон, фӕлӕ мызд дӕр нӕ уыдис. Сӕрд тынг ӕвзӕр уыди, тынг зындзинӕдтӕ бавзӕрстон, тынг. Мӕ Мӕ удыхой куы фӕзиан и, уӕд мын радих кодтой уым усы хъӕуӕй мӕ бинонтӕ дыууӕ къомы. Мӕ абон дӕр сӕ куы рымысын, зӕгъын, ӕз хӕуи зыдтӕн, зӕгъын, ӕз царстон, зӕгъын, хӕудӕттӕн. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ кӕм ссардтан горӕты, хӕу мын чидӕр Гуджабаура скъӕт радта, йе скъӕты бынат уыдис мӕ. Мӕ цӕуырдӕм бакодтон мӕ райсом раджы сыстадтӕн, уже скъолайы райдыдтон кусын. Райсом раджы сыстадтӕн ӕмӕ-иу ныццыдтӕн, базылдтӕн-иу мӕ фӕстӕмӕ хӕдзармӕ ссыдтӕн, мӕхи бадзӕбӕхтӕ кодтон, ме скъоламӕ фӕсӕйлӕгтӕн. Уый стыр фыдӕбон уыди, зе афтӕ хатын, фӕлӕ мын ӕндӕр гӕнӕн нӕ ахӕм, ахӕм сӕрд уыйевӕд. Хомӕ мӕнӕ куы загътон, сын чынджы уырдӕм ссыдтӕн. Уӕд рацыд алы бон, нӕ барнчи, алы бон уырдгӕ ссыдтӕн горӕтмӕ куыстмӕ уыцы сӕриттатӕй. Ӕрсадтӕн-иу фӕндагмӕ, мӕ къалостӕ-иу раластон, мӕ сырхъытӕ-иу скодтон, алӕудтӕн-иу фӕндагыл, мӕ фӕндагыл машинӕйы транспорттӕ не нӕ уыдис. Алы минут дӕр уыди транспорт. Гуырдзыйӕ ссыдысты тынг бирӕ ӕмӕ алы минут дӕр уыдис транспорт. Мӕ уыдисӕй мордысты, ам, дам, хӕдзар куы нӕй, ам, дам, хӕдзар, уӕд, дам, кӕсӕй фӕзындойдӕуыд. Комы къамосӕ мӕзын, хофтафтӕзын маммундмӕ схастазын уӕлейӕ хъӕуи. Нӕ бафӕндыди мӕ сӕрдынбалы куыстаин симды уӕддӕр, дыгай мӕйтӕ хӕдзары ма уый мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ алкӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕ ӕз дӕр сразы дӕн имӕ мӕ професси раивтон ахуыргӕнӕджы професси. Заирӕ йӕ цардӕмбалы фӕндыл уӕлдай ницуал загъта ӕмӕ йӕ професси раивта ахуыргӕнӕджы дӕсниадӕй. Фыццаг уал куыста музыкӕйы ахуыргӕнӕгӕй, йӕхӕдӕг раздӕр цы скъолайы ахуыр кодта, уым. Фӕстӕдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст куы фӕцис, уый фӕстӕ та кусын райдыдта кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ ловундӕр хъуыды кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг куы фӕстӕмӕ куы аздӕхтай, нӕ, уӕд цымӕ чи суыдаин? Ми абон дӕр зӕгъӕн, ӕвӕццӕгӕн, суыдаин райдиан скъолайы ахуыргӕнӕг, уымӕн мӕ мӕ уды мидӕг и, мӕ зӕрдӕйы уи. Загъта хъуыды кӕнын, мӕ сывӕллоны куы нӕ уарзай, уӕд хъуамӕ ахӕм рон ма кусай. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цъус тызмӕг дӕн. Мӕ асы дугӕ нӕуи нӕй гӕнӕн, хъуамӕ цъус дӕм тызмӕгдзинад уа. Тынг тызмӕгдӕр дӕн, фӕлӕ цӕ уарзгӕ дӕр тынг кӕнын. Мӕ сывӕллонӕй куы хаты уарзы ахуыргӕнӕг, уӕд нӕдӕр ын йӕ хылмӕ мӕсты кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рараст кӕн йӕ рӕдыдтытӕ, фӕлӕ уже мӕ мӕсты нал кӕн, чызджы мӕ мӕ зонын, афтӕ тынг цӕ кӕй уарзын. Иу туджы нӕ арвыстой Мӕскуымӕ курсытӕм. Арвыстой нӕ курсытӕм, мӕрдтӕй ацыдыстӕм. Ӕз, Саджан Марина ӕмӕ кустӕй Виолетта хуыйны, ӕхсӕзӕм скъолайы хуыйны кусы. Ацыдыстӕм, ныццыдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг дзӕбӕх ныл сымбӕлдысты, тынг хуыздӕргӕнӕн нӕй. Мӕнӕ уазӕгдӕттӕ донмӕ бакодтой, мӕ мах не ртӕимӕ ссардыстӕм, фӕлӕ куыд бакастыстӕм, афтӕ нӕ баиу кодтой гуырдзыйы делегациимӕ. Мӕ куы загътой, делегация из Грузии нӕй, уӕд-иу мах фӕстӕмӕ фӕлӕудзыстӕм. Хернодон афтӕ, смух дӕр дам размӕ, мӕ та мах афтӕ, мы из Южной Осетии. Стӕй та дыккаг бон дӕр та агурынц алы делегаци, алы советон хицаударӕзтӕ чидӕриддӕр бӕстӕтӕ уыди, иууылдӕр республикӕтӕ иууылдӕр уыдысты, алы республикӕйы дӕр чи уыдис, тынг бирӕ ложитӕ. Мӕ уыдысты ӕртынйонг, ӕвдаййонг, бирӕтӕ уыдысты. Мах дӕр та уыдыстӕм. Мӕ Гуырдзыстонимӕ та уыдыстӕм афтӕ иу ӕртынйонг. Херен та дыккаг бон дӕр мӕ тамах нӕуӕгӕй мы из Южной Осетии, мӕ тамах нӕуӕгӕй мы из Южной Осетии. Алхатт Адон уже худын байдыдтой, алхатт нӕм кастысты. Уже нӕм куы бакастысты, уӕд-иу делегация Грузии нал загътой, фӕлӕ делегация из Южной Осетии. Басастам сӕ. Эрин уже тынг хорз курсытӕ нын ауагътой, тынг райгондӕй баззадыстӕм, мӕ алхатт дӕр кӕронбӕттӕн вӕййы банкет, стыр банкет. Ӕппӕт адӕм уыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ, 800 точно уыдысты, 800. Хӕйвӕрст адӕймагмӕ стыр банкетон залы хъуамӕ уыдаид банкет. Херен Окостыстӕммӕ иу рон дӕр шыдӕр номер сӕттӕ кӕнынч, иннӕ рон дӕр шыдӕр номер сӕттӕ кӕнынч, аннӕ рон дӕр чи шӕгъдгӕ кӕны, чи зарын сӕттӕ кӕны мӕ. Мохцӕ бафарстам, шӕмӕ дам зарут? Мӕнӕ дам банкеты хъуамӕ алчидӕр нӕмӕнгӕй свиступат кӕна, йӕхи дам равдиса. Херен ӕз ницы фӕлӕ Шадян Марина мын афтӕ Шӕй мадам, хо исты мадам рымысу, махтам афтӕ куыд асӕ. Ӕз ын афтӕ зӕгъын, фӕлӕ ма дзы срымыsun, афтӕ, афтӕ виппайдӕй сын срымыsun. Шӕй ма лӕгъстӕ, ды дам, ды дам зоныс, ды дам зоныс мӕ дам, исты дам, худинагӕй дам ӕфсӕдстӕн. Херен хъуыды кӕнын, хъуыды кӕнын, шы саразон, шы саразон мӕ. Ӕри зӕгъын, хӕви ирон зарӕг акӕнджынӕн. Мӕ хуры хай. Хумӕдом тынг дзӕбӕх хозордомӕ. Ӕсте ма рымысыдтӕн мӕнӕ Олимпийский Мишкаэл Лужководи хевӕдед Лужководи мэр. Мӕ сӕмӕ ес прославлят кӕнӕм Лужковы, уый тыххӕй ахӕм дзӕбӕх ныхӕстӕ рымысыдтӕн. Мӕ уый дӕр сарӕзтам. Фӕстаг Эдмын нӕуой. Я переделала рочарстуны. Фӕстаг мынчы нӕуой, фӕстаг рӕх. Херен нӕуой, нӕуой, нӕуой мӕ. Хорз азын чи зоны, райсом рауай азын, райсом дӕр адӕймагӕн йӕ сӕр эдвӕй афтӕс. Эрен басӕттӕ кодтам мӕ. Не мбал чи у Виолетта, уым та чидӕр стыр букет радта, рӕсугъд букет уазӕгуаты кӕмӕдӕр уыди. Ме ваннӕйы нывӕрдтам, зынаргъ букет сын дӕр радтам. Мӕ мон ӕм сыдӕртӕ уыди афтӕ хӕрдги гостинцы. Эрен дын ныххызтыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, банкет, вовсю уже фынгтӕ ӕвӕрд, сбадтыстӕм гуырдзиаг делегациямӕ та, таимӕ та бадӕм. Мах ӕртӕйӕ, уыдон та бирӕ. Дык фыццаг уыдис Азербайджан, дыккаг уыдис Украинӕмӕ, ӕртыккаг та уыдис уже Грузия. Первым разжевтой на сцену приглашается делегация из Грузии, Мухтар, сыстодыстӕм, носыдыстӕм. Носыдыстӕм нӕ букетимӕ. Мӕ муховтӕ сизӕр кӕрчытӕ фӕрсырдгегонд слӕудыстӕм ӕртӕмӕ, уыдон та уыдон фӕсӕттӕ кодтой гитараимӕ, дзӕбӕх фӕзарыдысты, азарыдысты, азарыдысты, дзӕбӕх азарыдысты, взӕр азарыдысты. Даже ирон чызг уыди семӕ мӕ сын гитарайыл уый сагъта тбилисаг. Мӕ куы азарыдысты, уӕд сты Марина чи у, Шадян Марина, батӕппӕт, шӕй мадам, зӕгъ мадам, шӕй мадам ist. Das sind Текке, Можно, я говорю, мы тоже, я говорю, несколько слов скажем. Можно, да, не, ну, не можно, а нужно говорить. Мӕ вот ахӕм моментмӕ фӕнды зӕгъон. Значит, куы выступать, куы сценӕйыл куы выступать кодтой, уӕд чи хӕргӕ кодта, чи ныхас кодта, чи сарӕзта, къӕлӕбаджы уыди вовсю. Фӕлӕ ӕз микрофонмӕ куы бахызтӕн ӕмӕ куы загътон, мы из многострадальной, я говорю, Южной Осетии, и в зале тишина. Ӕз собырысты ныхъус сты мӕ иуылдӕр разындысты. Зӕгъӕм, спасибо организаторам, что вы организовали такое мероприятие, что всех бывших из Советского Союза республик собрали столько хороших людей. И такие прекрасные воспоминания останутся. Никто, я говорю, не чувствует, что это грузин, это украинец, это азербайджанец. Говорю, такая теплая атмосфера, я говорю, огромное спасибо, я говорю, организаторам. Ноджы мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг патриот куы вӕййы мӕ мидӕгӕй ахӕм цыдӕр настроен вӕййын байдамӕ. Зырдтон мӕ, зырдтон мӕ, мӕ нал ӕнцадтӕн. Дзӕбӕх ныхӕстӕ загътон, шофершы. Стӕй загътон ӕз ын, а теперь, я говорю, позвольте мне посвятить песню. Правда, у нас не будет, я говорю, музыкального сопровождения. Говорю, посвятить песню, я говорю, всем женщинам в этом зале. Надеюсь, я говорю, мужчины меня поддержат. Мӕ цын мӕ хурхай базардта. Нӕ йӕ зонын, то ли микрофон уыди дзӕбӕх, то ли мӕ зӕрдӕ дзӕбӕх зарыди, нӕ. Мӕ куы азарыдтӕн, ахӕм аплодисменттӕ райстам, ахӕм аплодисменттӕ, мӕ зӕгъӕн дӕр нӕ уыди. Заирӕйӕн йӕ ныййарджытӕ Джиоты Еленӕ ӕмӕ Гӕззаты Амиран хъӕрмуд бинонтыл нымад уыдысты. Сӕ цӕхх ӕмӕ кӕрдзын никуы никӕмӕн бахӕлӕг кодтой. Уыдысты сыхбӕстӕн уарзон адӕм. Амиран куыста киномеханикӕй, уарзта кӕсаг ахсын, Еленӕ та уыд хӕдзарон ӕфсин, хъомыл кодта сӕ кӕстӕрты. Мӕ мад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нымад сӕрынкъуаг ссыдис. Мӕнӕ йӕ мӕлӕты размӕ дыууӕ-ӕртӕ боны размӕ Тамарашимӕ ссыди, хӕусы сыгъд къултӕм фӕкасти, хӕусы сыгъд хӕдзармӕ фӕкасти, йӕ алфӕмбылай фӕразил-базил кодта. Ӕвӕццӕгӕн ӕрымысыд йе взонг бонты, йӕхӕдӕг ведройӕ раствор уӕлӕмӕ куыд хаста, куыд иумӕ арӕзтой хӕдзар, куыд зынтӕй арӕзтой, уӕд алчидӕр ӕй зоны, цы зын аразӕн уыди хӕдзар. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдӕттӕ фӕмысыдис ӕмӕ уже уым дӕр сывзӕримӕ уым гуырдзиаг сыхаг таксийыл рарвыста. Таксийыл ӕрӕрвыста. Уыцы бон дӕр нӕ уыди дзӕбӕх, дыккаг бон ноджы афтӕ, ӕртыккаг бон бынтон сывзӕримӕ инсульт ныццавта. Ӕчӕй фӕнервничать кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ фыд ма мӕ мады фӕстӕ баззадис, мӕ уый дӕр ма бирӕ нал расӕрди, фӕлӕ уый дӕр афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ус стыр фыдӕбон. Иу сахатмӕ сын фесӕфти. Мӕ мад тынг уӕздан ус уыди, тынг уӕздан, сыхдӕрӕй тынг уарзтой. Мӕ фыды дӕр афтӕ, мӕ фыд, мӕ фыд та сӕрӕнбонты уыдис. Мӕ фыдыл уӕд куы мын уыдаид усы фадатмӕ, куы зыдтаин абон мӕн бакӕлджысты уыдонӕй, уӕд бирӕ цыдӕртӕ ныффыстаин мӕ фыдыл. Мӕ фыд уыдис, шуанон уыдис, мӕ уыдис кӕсагахсӕг, мӕ уыди киномеханик. Фыццаг киномеханик, ӕвӕццӕгӕн, республикӕйы уыдис мӕ фыд. Мӕ адӕм дӕр ӕй бирӕ уарзтой. Тынг хорз фыды мад мын уыди, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уырдыгӕй ӕз дӕр цыдӕртӕ бирӕтӕ мын зӕгъынц, цыдӕр, дам, дӕ, дӕ бабушкаимӕ. Уый дӕр идӕзӕй баззади ӕртӕ лӕппуимӕ мӕ сӕ схъомыл кодта. Курджытӕ йӕ уыди тынг бирӕ, фӕлӕ не смой кодта, схъомыл сӕ кодта. Ӕмӕ Тамарашены нӕ сардыстӕм, мӕ мах Зарӕй ӕрлыгъдыстӕм. Мӕ Зарӕй чи рацыди, махмӕ-иу лӕууыдысты хсӕв, Стӕй та дарддӕр рацыдысты, кӕнӕ та горӕтӕй рацыдысты, махмӕ лӕудысты дарддӕр. Мӕ-иу мӕ фыды мад фӕстаг къӕбӕр дӕр систаид мӕ радтаид. Мӕ фыды мад куыста приюты. Мӕ дисӕнӕй хастой, хӕдзарӕй хаста. Алчи давы эде. Хӕрӕндӕттӕ йӕхицӕн хӕдзармӕ давы. Ай та-иу хӕдзарӕй хаста, ахӕм фыды мад мын уыди. Мӕ лӕппумӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕткъуыйӕ дон фӕткъуы дард нӕ хауы. Мӕ лӕппу дӕр артист у. Сӕгъгӕ дӕр хорз кӕны аккордеоныл. Нӕуи структурӕты кусастӕккӕ, фӕлӕ кафгӕ дӕр мын тынг хорз кӕны, аккордеоныл дӕр мын тынг хорз сӕгъды. Ӕмгӕрттӕ дӕр ын бирӕ, уый дӕр афтӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕй туг хӕссын байдыдта. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ мӕ фыдӕбон дзӕгъӕлы нӕ фӕци. Уымӕн мӕ абон уый мӕнӕн аргъ кӕны, мӕ фыдӕбонӕн дӕр мын аргъ кӕны. Не гъдау дӕр нӕу, адӕмы хсӕн дӕр сӕрын зоны. Заирӕ ӕдзух архайдта йӕ дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл, нӕ ауӕрста йӕ рӕстӕг ӕмӕ йӕ тыхтыл, афтӕмӕй бонӕй-бонмӕ рӕзтысты йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ слӕууыд фӕлтӕрд ахуыргӕнджыты ӕмрӕнхъ. Фыццаг хатт ахуыргӕнӕгӕй куы райдыдтон кусын, уӕд мӕхи скъолайы райдыдтон кусын. Мӕ афтӕ ӕфсӕрмы кодтон, афтӕ. Мӕ-иу куы бацыдтӕн скъоламӕ, уӕд-иу слӕудтӕн дуаргӕрон. Мӕ бон-иу нӕ уыди учительскимӕ кусын. Слӕудтӕн-иу дуаргӕрон, мӕ-иу афтӕ ӕфсӕрмы лӕудтӕн, афтӕ ӕфсӕрмзастӕй. Иу хатт, дыууӕ хатты стӕй мӕхи ахуыргӕнджытӕ иу рахызти афтӕ: Рахиз ма, дам, мидӕмӕ, уже, дам, нӕ коллега, стӕй, дам, нӕ чынджы лӕуд скӕн, уже, дам, нӕ коллега дӕ. Ну, фыццаг рӕстӕджы тынг афтӕ ӕфсӕрмы кодтон, уӕд музыкӕ райдыдтон, фӕлӕ начальник классмӕ куы бацыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг мын уыди зын. Ӕз ӕй афтӕ нымайын, ахуыргӕнӕг цалынмӕ практикӕ рацӕуа иу дзӕвгар, уӕдмӕ йе нахуыргӕнӕг схонӕг дӕр нӕй, нӕ йын схонӕн. Уымӕн ӕмӕ иу кожа, иу стӕй дыккаг, ӕртыккаг, иу выпускӕй иннӕмӕ, иу рауагъдӕй иннӕмӕ уже бирӕ рӕзыс. Стӕй ӕрмӕст хъуамӕ дӕхиуыл нӕмӕнгӕй кусай. Дӕхиуыл куы нӕ кусай, уӕд куыд уыдтӕ? Афтӕ баззайдзынӕ. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ кӕд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр горӕтты цӕрынц, уӕддӕр ӕм арӕх ӕрӕрвитынц арфӕйы фыстӕджытӕ. Йӕ райгуырӕн къуыммӕ сӕ чи ӕрцӕуы, уыдон та ӕнӕмӕнг бабӕрӕг кӕнынц, кӕсын ӕмӕ сӕ фыссыныл чи фӕцайдагъ кодта, се скъолайы бонты уыцы уарзон ахуыргӕнӕджы. Мӕ сывӕллӕттӕ бирӕтӕ уже кӕмдӕрты ахуыр кӕнынц дӕрдты, нӕ? Мӕ куырсӕн чуйгӕнӕн нӕй, мӕ морсӕуй, мӕ мӕн мо бахизуй. Мӕ сте мӕ мӕ къласы чи сывӕллӕттӕ вӕййы, усе тӕккӕ сахат. Уыдонӕн журын байдан федтатӕй зӕгъӕн зын, ацыдысты сахуыр кодтой, фӕлӕ дӕр се скъола нӕ рух кӕнынц, уӕддӕр сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг дӕр нӕ рух кӕнынц. Уымӕн мӕ цӕ зын бирӕ уарзтон зын, ӕмӕ сӕхӕг дӕр бирӕ уарзын, чабон дӕр зын ӕрбасӕнч, мӕ мӕ зын бабӕрӕг кӕнынц, ала ма куыд дӕн, о скъолай ма кусын ӕви нӕ, мӕ бон ма сӕуын ӕви нӕ. Стӕй ма уый дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ бирӕ ахӕм сывӕллӕттӕ мӕ микӕстӕ тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕндӕттӕм бахаудтой, мӕ мӕ сӕр тӕхджын бӕрзонд хӕссын. Ахуыргӕнӕг фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕйы цы уарзондзинад нывӕры ахуырмӕ, уый йын стыр ахъаз вӕййы йӕ дарддӕры царды. Ахуыргӕнӕг хъуамӕ ӕнӕмӕнгдӕр уарза ӕмӕ ӕмбара сывӕллӕтты, фӕзӕгъы Заирӕ. Абоны бон нӕ Ирыстон стыр къахсӕртӕ сарӕзта. Нӕ Ирыстон дӕр у хӕдбар. Мӕн афтӕ фӕнды нӕ фӕсивӕдӕн. Мӕнӕн ӕгӕрон рӕсугъд фӕсивӕд сты, ӕгӕрон рӕсугъд. Чи рцӕуы ӕндӕр бӕстӕтӕй, сӕ цӕст рывӕрынц, куыд рӕсугъд фӕсивӕд тонцӕн. Афтӕ дӕр ма зӕгъӕм мӕ, Хойрын ӕндӕргъуызон сывӕллӕттӕ сты, мӕнӕ херын раздӕры хуызӕн не сты, куыннӕ сты. Абон дӕр сӕр куы бахъӕуа. Мӕ мӕнӕ херыны хӕсты бырстой сывӕллӕттӕ размӕ, сывӕллӕттӕ 16, 17, 18, уӕдӕ сывӕйы. Уӕдӕ ма суыдзӕн хъуамӕ уа фӕсивӕд. Тынг хорз фӕсивӕд нӕм ис, зӕгъӕн дӕр ын нӕй. Мӕ мӕн фӕнды уыцы фӕсивӕдӕн ахӕм фидӕн уайы, цӕмӕй хӕрдгӕ ахуырмӕ чи ацӕуы, фӕстӕмӕ лиза мӕ жура, нӕхи Ирыстонмӕ куы ныццӕуин, уым мын бирӕ хуыздӕр у. Хуыцау самонд зӕгъӕд, дугрӕстӕджы хорзӕх дӕр цӕуӕд, ӕрдзы хорзӕх дӕр цӕуӕд, адӕмы хорзӕх дӕр цӕуӕд, хистӕрты намыс фӕзмӕд мӕ Хуыцау самонд зӕгъӕд, мӕ нӕ Ирыстон нӕ фӕсивӕдӕй дидин калӕд мӕ рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр кӕнӕд.